Gwasanaeth ar y cyd yw ymdopi'n well, sy'n bartneriaeth rhwng Gofal a Thrwsio Cymru, RNIB Cymru ac Action on Hearing Loss Cymru. Mae ymdopi'n well yn cynnig gwybodaeth a chymorth ymarferol yn rhad ac am ddim i bobl hŷn sydd â nam gweledol, clywedol neu ddementia. Gallwch hefyd derbyn cymorth i gadw'n ddiogel yn eich cartref mwyn medru ymdopi'n well. Felly, sut y gallwn eich cynorthwyo? Gallwn gynnig y gwasanaethau canlynol i'ch cynorthwyo i ymdopi'n well yn eich cartref. Ymweliad i'ch cartref yn rhad ac am ddim, asesiad diogelwch y cartref, cymorth gyda lleihau'r risg o gwmpo, cymorth i leihau'r risgiau sydd yn ymwneud â cholli golwg neu gliw trwy gydweithio â phartneriaid ac arbenigwyr synhwyraidd. Gwirio eich hawliadau i fuddiannau, eich cynorthwyo i gael mynediad at wasanaethau eraill, magu'r hyder a lleihau'r teimlad o ynysiad. Rydym yma i'ch cynorthwyo i ymdopi'n well trwy gynnig gwybodaeth a chefnogaeth dibynadwy. Cysylltwch arni ar dim 3 dim dim 111 dim 3 3 3 3 neu e-bostiwch managingbetter@careandrepair.org.uk. Mae Gofal a Thrwsio Cymru yn elusen gofrestredig rhif elusen 116 3542.